Hello guys, ine zina langa ndine Sam Mavita. Mphindi zosakwana 30 zapitazo zasimikizika kuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi amene ndi wachiwiri kwa president wa dziko lathu watisiya. Iyeyu wamwalira atachita ngozi ya ndege. Chimene chinachitika chinali chakuti ankapita ku maliro a amene anali attorney general wa dziko la Malawi olemekezeka a Ralph Kasambala. Koma akupita kumaliroko ndege sinakaonese bwinobwino kutera pa bwalo limeneli la Mzuzu. Mapeto ake anaganizano zokuti mwina mwake bwanje ayiseresere madera ena kuti mwina akaterereko kapena ayi abwererenso pamalo pakachigawo kena. Pamene anali kuyeseresera kuti mwina mwake atembenuke apange zinthu zina ndi zina, ndege yawo inapezekano kuti inagwa. Kwa panopa palibe information ina iliyonse imene tapeza yokhuzana ndi zokambirana mu ndegemo zinali motani potengera kachipangizo kaja kamene amakatchula kuti black box. Pakhala zambiri zimene tikhale tikukubwereserani. Chimene ndingapemphe ndi chimodzi: mutachita subscribe chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali kuti tikamakubwereserani ma videos asakuphonyeni. Dzina langa ndi Sam Mavita. Please guys, subscribe and ndingopepesa mwapadera kwa onse amene akhuzidwa pa imfa. Zikomo.